Pasian min tawh piakkhiat nading ahi a, huhna panpihna khat peuhpeuh ahi zongin ka nu tawh a lawp penpen ka hi bilbel uh hi. Ahi hangin ka pa uh bel piakkhiatna lam kinvalval khol lo, piakkhiatna, huhna, panpihna cih bang nei le ung, ei a ding zong kicing lo a, mi piapia cih bang ei hong kihuhhuai, panpihhuai zaw lai hi ven ci thei hi. Khat veivei bel ka pa uh dongin hong phal a hong phal kei zongin pia veve ung. Khat veivei ka pa uh dong lo a, ko thu a pia thei. Tua pen Pasian min tawh piakkhiatna, huhna, panpihna ahi hangin a hoih veve diam? Lai Siangtho ka gamtat dan uh a kituak mah diam? Lai Siangtho tawh ka gamtat dan uh a kituak mah diam? Ka pa pen a simmawh, a thusim lo, thupisak lo cih bang hi het lo ahi hang, tua bang hun ah bel lungkim tuak lo sa ung. Hih dotna i et ciangin ah a diakdiakin ah, innkuan sung vai mah hi a, tate le nute kipawl in pate i theih lo a pia maw, pate dongin ah phal in pia, ahih kei dongin ah phal lo in pia veve. Tua bel, dong a phal lo a, a phal loh ciang piak veve bel dot loh mah tawh kibang ci mai ni. A dong lo a pia le zong hoih zaw lai thei phial ding, dongin phal lo a kipia veve cih pen thuman lohna khat bel hong suak ven cin maw. In tua khit ciangin ah khat veivei lah dong se lo a pia. A thu in ah thu hoih hi. Tate hi zongin, nute hi zongin ah, Pasian nasepna dingin ah pia nuam mahmah cihna kilang hi. Ahi zongin ah hih tengah a pa uh thukim lian lo, piak ding, ahih kei leh a hun khempeuh a pia nuam lo hiam bel thei lo, a genna ahih leh ei zong kihuh leh a kilawm kim lai ci eite bel, piakkhiat ding lamsang pongpong bel, uk lo khol kei leh kilawm mah hi. In, a kammal zat khat en masa in ah tua khit ciangin ah a huam in ah le et kik leng ut hi hang. Ei a ding zong kicing lopi, mi pia, mi pia pia cih tawh kisai i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh Lai Siangtho ah, ei a ding a kicin bek ciangin ah piakhia ding cih bang om ngei lo hi. Pasian i hong piakna zahzah tungtawn a i lungdamna zahzah a piakkhiat ding hi a, a kicinte piakhia ding hi lehang a piakhia ding taktak ki a om khol lo zaw ding hi. Kicin man neih mana kipia hi lo in ah piaknop mana Topa tungah i lungdamna lian ahih cianga, tua khit ciangin ah, midangte zong huhhuai, en midang ei zong i zawn hangin ah ei sanga a zawng zaw, ei zong i cihmawh hang ei sanga cihmawh zaw tampi tak mah na na om, ei zong i kisap hangin ei sanga kisap zaw tampi tak na na om. Kisap dan zong kibang khol lo thei, pawlkhatte, sum le pai kisam, pawlkhatte pilna kisam. Mate, tua bang i kisap dan zong kibang lo ahih cianga mi khempeuh in i piakkhiat theih ding, na pen a om ciat ahi hi. A piakhia zo lo dingin a zawng lua leitungah kuamah om lo hi ci ngiat hi. Tua pen limtakin ngaihsun taktak lehang ahi, ahi hi. A piakhia zo lo dinga zawng kuamah om lo. Tua hi-in i piakkhiat nopna ka le i piak ding om hi a, kicing nai lopi, ei hong kihuh le a kilawm kim lai en bang cia mi huh ding cih lungsim i neih lai a leh bel a taktakin ah Pasian i hong piakkhiatna, Pasian i hong kipiakkhiatna le Pasian in i kisapnate hong si hong guatnate a lungkim thei nai lo, ahih kei leh, a lungdam thei nai lo, a mu thei nai lo hi zaw kha ding hi hang cih a masa in ah gen nuam hi hang. Tua hi-in Pasian hong piaksate tung pana ama tungah i piak kik ding hi a, leiba lianga piak ding ahi loh hangin Pasian hong piak sunsun pana i piakkhiat ding Pasian deihna hi. A kicin ciang ci lehang kuamah in ah, tuni dongin ah pia nai lo kha ding hi hang cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi-in ah hih tengah dotna pai kik lehang pa i muhna lampang pan bel a kicin ciang pia ding cih khat hi a, tua bang hi leh bel kipia ngei lo kha ding hi. Ahi zongin a zi le a tate lampang pan le a pa uh kizopna, limtakin ah en kik lehang, kizopna pen man khin lian lo hi cih hih tengah mu thei hi hang. Bang hang hiam cih leh, pa inn sung khatah om hi a, pa i makaihna nuai, lutangpi tua a zi i lutangpa hi inah, tua innsung a makaihpi ding pen lutangpi ci mai ni, pa ahi zah khat inah pa thu tawh na pen a kivaihawm ding, a kigel ding ahi hi. A taktak inah, pate mah in, Topa hong piak hizah hi inah, hizah piakhia ni ci-a pate mah in sehkhia a, pate mah in piakkhiatna, cinna cihte ah makaih a, tate inah hum nuam phial taleh, zite inah hum nuam phial taleh, pate inah tua hi lo hi, hih pen, hih pen tua hi, tua hi ci-a i piakkhiat ding hi a cih zawk ding ahi hi. Tua hi in hih innkuante i kikal lianah ahih leh pa inah, thu dangdangte ah ama i vaipuak a zawh sam hang inah, ahih kei leh a zo kha thei in cin, ahi zong piakkhiatna lianah pen a innkuan makaih zo lo, Pasian deihna tawh kituak a piakkhiatna pen, makaih zo lo, hilh zo lo ahihna, hilh zo lo cin ama hilh loh hanga, kuaman thei lo hi lo inah, amah ngiatin a makaih ding hi a, amah ngiatin a hilh ding, a lakkhia ding, a semkhia masa ding ahih maninah tua nasep pen, sem nai lo hi cih hi tangah kimu thei hi. Ahi zong bangbang hileh a vekpi in a huamin i et cianginah hong dongte pen a tate a zite lampang pan ahih manin, vaikhak nuam bang gen nuam i hi hiam cih leh nambat khatna ah i piakkhiat nopna lungsim mate Pasian in thei hi, hoih mahmah hi cih tua i phawk dingin a deih hi hang. Kua in bangbang gen ta leh Topa pia nuam vauvau, Topa tungah lungdam kohna, biakpiakna pia nuam vauvau, sum le pai mahmah piakhia nuam vauvau, piakkhiat nopna lungsim nei tua pen a hoih hi. A nihna ah ahi zongin ahi zongin cih khat hi tangah behlap nuam hang. Ahi zongin pa in ah a phal lohpi ahi a leh pia nai kei phot zaw ni ci-in ah, hong vaikhak nuam ing. Tate in ah ahih kei leh zite le tate kipawl in pa in ah pia nai kei ni, pia dah ni ci-a a phal loh ahih leh a dangte in zong na na pia sim dah ni, na na a na piak tantan dah ni. Dena i gen mah bangin i lungsim Pasian in thei khin lel hi. I lungsim i piaknopna thei khin, ahi hang i piakkhiat ding taktak cianga i pa in ah, thukim lo, i pa in ah phal lo ahih leh i pa thu i man ding, i pa i inn sungah i om laiteng i pa thu i man ding ahih manin ah i pa in phal lo ahih leh pia kei zaw phot ni ci-in ah tua kivaikhak nuam hang. I gen theih zel mah bangin ah, biakpiakna sangin ah thumanna hoih zaw hi ci hi. Tua hi in hih tengah pa i innkuan makaihna ah ama ngaihsutna tawh kituak nai lo ahih leh ama lungkim loh nading, ama i thuneihna kantana na khatpeuh i va sep ding pen hih tengah Pasian deihna hi masa lo ding hi. Hih pa pen a piangthak ahi a leh Lai Siangtho simpih in ah, a genpih in ah, pa aw, hih tengah Lai Siangtho ah tua dan tua dan om hi ci-in ah hoihtakin a zak ding zah, a theih ding zah hong thei hi leh tua panin a pa mahmah zong a dangte sang nangawnin pa ngiat pen a kikham zo lo zah dongah hong piakhia nuam zaw ding. Tua hi in a theih ding zah thei nai lo, a up ding zah up nai lo ahih manin a piakhia nuam nai lo hi phot zaw ding ahih manin pa i phal lohpi in ah tate in ah, i piakkhiat tantan ding pen Pasian deihna hi masa lo ding hi cih tua thu nihna gen nuam hi hang. A thu thumna ah, ei thu in ah sum i zon theih teh, ei sum en i zek ciangin ah bel tua hun teh ei ut bangbang a i piak ding ahi hi. In, hong kithukimpih ta kei leh ei zon, Pasian in ei tungtawna hong piak ei zon, ei sum, ei zek maw, tua ahih nak leh bel kipia thei lua hi. Pasian i piaknop zahzah kipia thei hi. Tua ahih manin tate in ah nu le pa inn sungah, nu le pa khut nuai-ah i om lai in ah nu le pa thu mah mang phot mai in. Tua khit ciangin hun khat khit teh nu le pa tawh zong i omkhop theih nawn khol loh hun, ahih kei leh ei bangci ding hiam aw, en ei innkuan tavuan i lak hun hong om ding a, tua ni ciangin ah, Pasian in hong piakna zahzah tungtawnin i piakkhiat nop zahzah, i piakkhiat nop hunhunin, i piakkhiat nopna peuhpeuh ah kipia thei hi cih tua a thumna ah gen nuam hi hang. A lina ah den zong tawm khat bel gen khin sam hangin, Lai Siangtho i et ciangin ah zi lutang pen pasal hi. Innkuan makaipi pen pa mah ahih manin ah pa thu mah i man theih ding. Pa thu mang cih ciangin ah i pa in ah gentehna in ah Topa Jesu um kei un, nial un, milim bia un hong cih leh bel tua bel man loh ding ahi hi. Pasian i deihna a kician mahmah a omte tuate ah cini, milim biak loh ding ahi zongin ah, guktak loh ding ahi zongin, mawh loh dingte pawl ah ahih leh tua a siang mahmahte ah pa in ah hong leh pan leh tua bel man loh ding ahi hi. I pa in mi na va gu in a cih leh man loh ding ahi hi. I pa in mi zi mi ta tawh va mawh in hong cih leh man loh ding ahi hi. Ahi zongin ah hih piakkhiatna lian pen thu um mite i phalna tungtawna piakkhiat ding ahih manin ah tua a phalpi ding penpen ahi innkuan sungah makaipi pa in a phal nai lo ahi a leh, tua i ci koih phot lelin, Lai Siangtho mah simkhawm photin aman hong phal ding tua a thupi hi. Bang hang hiam cih leh phal lohpi a, a piaten bel zong phal mahmah ven cin, ahi a taktak a amau pa phal lohpi a piakkhuan a nei nai lo ahih manin ah tua pen lampi man nai lo hi ci-in ah, tua kigen nuam hi hang. Tua hi in a tawpna ah, kuakua i hi zongin ah Pasian i hong piak thuphate sum le pai ahi zongin, i hun ahi zong na khempeuh mate, mantak le citaktak le kician taka hoih taka i etkol theih ding thupi a, i hihna peuhpeuh ah a kiciat ding a thupi hi. A citak manager te maw, a citak Pasian neihsa a zekte i hih ding thupi hi. I vekpi in ah a kuamah ciat Pasian neihsa a zekte vive i hi hi. I khut sungah tawmvei hong tawnpak, hong kizangsak pak, hong kikawm pak hi lel a, i neih i cih khempeuh zong ei a hi lo hi. Tua ahih manin ah pate mahmah ahi zongin innkuan sungah Pasian piakkhiat ding, Pasian ading ci-a itsit tantan theite in ah nakpi taka i ngaihsut ding. Tua i it tentan pen zong kua a hi tuan hiam? Hong pia pa in ah a tamzaw hong pia thei diam? Ahih kei leh bang dinga hong pia hiam? Cihte zong nakpi taka i ngaihsut ding. Ahi zong a langkhat lam ah innkuan kisapnate khawng bel en lo a, innkuante in an nek ding nei lo zah donga tate gilkialsak a koih in ah, a pualamah kisam lopi a, cini, ta inn pipi, biakinn lian pipi lam nadia piakhia cih zong Pasian deihna hi tuan lo ding hi. Pasian deihna pa in ahih leh a zite, a tate hoih taka en a, hoih taka vak a, thu tawh, Pasian thu tawh, thu le la tawh, an nek tui dawn tawh, nikten puansilh tawh hoih taka a pattah ding tua pen a thupi pen ahi hi. Tua pen ama adingin Pasian na a sep theihna pen zong hi a, na thupi Pasian sawl a thupi pen a sep theihna zong ahi hi. Efesa lian 6 a neu 3, 4 en le hang kician mahmah hi. Tua hi in tua pate in ah tuate et khit ciangin ah, a tuate a et laitakin cini a val bel hi peuhmah lo. Ahi zongin, tuni i nek ding om om buang ahih leh, tuni a nek ding a om nai lo pa bangzah ciang hawm zo ding hiam cihte hoih taka i et theih ding. Ei innkuan in puansilh 10 nei buang i hih leh, puansilh thum bekbek a nei hi innkuante, huh buang lo ding hiam cihte hoih taka en a, ei innkuan bel, bangci ding hiam aw, ngawlsak ciah liang, silh ding ten ding nei lo, neisak lo liang cih bang hi lo a, ahi zongin ah tua a val lua, noptat a, uangtat a, ut banga innkuan a dia zang a, midang a ciang, midangte a ding ciang a lah pek khat pek nih nangawn a hum vauvau cih bang i hih het loh ding. A tawpna ah bang gen nuam hiam cih leh, a pilvang, a citak, a kician, a cing, Pasian neihsa a zekte i hih ding thupi penpen a, tua i zekna ah Pasian in ei hong zeksakte hoih taka i zek ding thupi hi. Ei hong zeksak nai kei leh a zeksakte i nuai, thuneihna nuai ah om thei phot a, tua panin ah hoih takin ah i khuadak theih zawk ding thupi ding hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak.